je nini bufayong kamini lukurok bai bui togoi betharjak mani abo busuk jaratai kebai abo to busuk jaratai kebai busuk jaratai tatal abo ta ang busuk saimaya ang bo ora jirani abo se tongo hingke ang borok ni gotna rabo nugia basuk saimaya tamangke ani phayong ba ang kathai kobrama ke ang thangkha thangmani porekhena ang je borok ni poribesh rongno nogui ani haino nervous ongoi thangkha ke pressure barekha sugar barekha ke ang ke bai kok kaham hamya ang salai be ma bolia sangoi be ma bolia ani ang se side ke ma tongchu hani bagai ang boni be pate ang te no saimaya o je bui betharjani ke nini ok bufayong na ok bufayong bolte ko जों बुफा alkata ma ka thamsa tamo hne khana ga nangle je mien gotna no je khana ma to bono mane gon krung hne bufa lai ni salai ma khana wata emni koite digi roko betharja kana oblang saimaya time saimaya ta ge tabo norokle tamo nai je nini bufayong om heke betharjak mani tamle naisinai naima to ani kuno naina krik tamangke ani bufayong si kamai thangka ke kamai thangmani to ke bithirok maiya jorale tima tui koto gui tongo jora kuno dino saga kifliya an bufayong koto gui thang ha bona angte kiflui maliya ba an bufayong si maliya ba angte kuno nangjakliya ta nangjakliya hite sena amkhaita acha sir tabo chini haste o chini tipra sarok obahake je gobang ma thayo bulai mani toklai mani betharlai mani nukjagai tongo obno tui nung tamo message rna musung abo rokno bo haina ta ang bo borokno thangoi nogoya khobo khanaya ba borokno kok rok no ba ang to mane sai sukrobi bo sai meya ba ang sanane bo thangya ta ama khaita ani mote hike genini o je bufayong bokto jomatia agi roko kamini lukurok bai je tabo berjago nairok bai ke walai marokle to tong saidama abo rokle ang saimaya manai do ang bo oro tongo do ge boto khompolongo tong ge ani para to boto khompolongo ang ani para to udaipur maharani wasi ge ang borok bai jogajog bo kom mane borok bo phaime ang bo phaime ba jogajog kom ge thanglai ma phailama khub kom hani bagaina ang botoi batai bang saimaya khob khnaya ta ge kuno walai marok agi rogo janamai atana walai usoglai ro hinta khnaya am khaita ge jeng khana katai kaisa je miyawo je bokto jomatia bini hamjuk dahin sabjani je sak hamyang mani hamjaya sajak ge bono nairnani bagai oture jabro se khlai tongi mani abo ke busu jaratai kebai Oturi jabro khlaima rok ang saimaya tama hangke busajang no to o koikdino no operation khlai telang wata no thongmani 3-4 rok teng la kasido hingke ani kaisa koimu je mia ani bufayong jaban bokto thimani tugi kaisia media rok tisawi ani sobi roi ani photo roi ani samplai roi viral khlaima rok no jate rosaina ke belai ken ang hamjak nai tamake ang belai ke lachila ha labalachila ha dukho bongla ha mane borok busuk jorak lachikha busuk jorak kirikha ani kuno sana kokri tama hamale ang to ani sagno ang kotor kui samania ani gorona ang mane phuari samania do mane tamake ano to hoda kainan ke jotono sarai hoite bora jora jotono saimana sineu hingke tak jotono hoda kainani bufayong sakal hne botharjago toktarjago hne ani sobi ti sawisi romani ang belai khela chila ha belai khe dukon nang ha hani bango ang media sorono ang koinen mutuk jau bono dakti no rosaina ke belai khe hamna mane o je nini photo viral khlai tongmani no iyo ani photo viral khlai tongmani no rosaina ke belai khe hamna hani bagai ang mane koyota mane media sorong thani ang belai kene ang oro tong to tui phana norbai bai thang ang malai norona koi me phana noroni sorono romi me phana ang oro tong to te norona ang joto media rang no je ani samplei
no viral final no ang koi jau mono dakti no ro final ne bagui ang koi jau.